Welcome to my channel, Through Kitchen Diaries. Don't forget to subscribe, like and share. Hai semua, betemu baru kitai ba channel aku Drew Kitchen Diaries. Jadi minggu tu aku deka ngemai kita belajar begeni ka ngaga kuih penyaram. Kitai selalu ngaga kuih penyaram tapi selalu enda nyadi kan. Nama kebuah penyaram kitai enda nyadi? Ba video tu aku deka bekongsi enggau kita nama kebuah penyaram kita nya enda nyadi. Tang sebedau nya aku ba intro tu aku ka nunjukka kita kuih penyaram ke udah digaga aku tadi. Okay. Tada! Bajik kan? Cantik kan? Haa, right. Tada! Udah tu aku deka kongsi enggau kita video step keterubah datai ke pengujung sampai kitai ulih ngaga kuih penyaram ke bajik baka tu ok. Enti kita amai-amai ka belajar ngaga penyaram, kiti meda video aku tu sampai abis. Kitai try makai. Enti iya nyadi gaya iya baka tu enggau tepi iya akan akan nyadi baka tu. Ok. Kita mesti peda video tu ok. Anang enda meda sampai apus. Ok. Tang enti nuan baru keterubah iya sangka ba channel aku, anang enda ingat subscribe aku pun channel laban udah tu ila aku deka bekongsi mayuh agi content ba channel tu enggau kita tang aku ukai kongsi utai pemakai ke moden aku kongsi enggau enggau kita pemakai ke selalu diempa orang lama-lama suba ok ku ngarap kita meri sukung ngagai channel tu enggau subscribe channel tu. Ku beterima kasih ti kita bisi ulih datai nyukung channel tu awak iya ngerembai besai sereta penemu ke dikunsi ku enggau kita ulih meri pemansang ngagai kita. Ok anang enda meda video tu sampai ambis. Rindu kita meda utai ke udah dibantai ku nya tadi? Tang sayau, dah atai ba pengujung, aku minta diri dulu, ari bukai kitai betemu baru, okay? Thank you for watching.